Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujor laga khobor puri ase Im Kongnangla. Vice President Jagdeep Dhankhar pra Indian arbitration system te bodli kuribole dorkar janaise. Tar pra matlab thakia bodli ani dia te institution laga dorkar kam janaise aru koise tai khan pra nijor nijor jaga laga sob laga ek ek gyan represent kuri ase. Society of Indian Law Firms, SILF, building Nai Delhi te juakali khulai dia pasot te manu joma kuri thakia khan logote kotha kuri Dhankhar pra koise, arbitration mane majot manu pra faisla kuri dia kam tu mil milap thakia hobole ase. Vice President pra koise ki global arbitration hub hoi jabole dorkar jinis sob India logote thaki ase. Ekta BJP delegation pra Election Commission of India, ECI logote juakali log kuri kena election somoi te West Bengal te misa aro nakli videos aro hinsa laga issue khan thakia koi dise. ECI logote meeting kuria pasot te khobor manu khan logote kotha kuri senior party leader aro Union Minister Ashwini Vaishnaw pra koise, Congress party pra itu laga social media platform te hosa nishina banai kena nakli videos post kuri di kena manu khan logote misa aro galti jankari di ase. Vaishnaw pra koise ki Trinamool Congress pra West Bengal te hinsa tu jari rakhi ase, jon tu thik nohoi buli koi dise. Dusra hat te Congress pra Election Commission logote jai kena political party khan pra Congress laga Lok Sabha manifesto laga galti aro biya rasta pra bodli kuri kena koi thakia koi dise. Election Commission logote meeting kuria pasot te khobor manu khan logote kotha kuri senior party leader Supriya Shrinate pra koise ki tai khan laga manifesto laga bhag te na thakia khan BJP pra misa pra milai di kena janai di thaki ase. Tai pra koise ki political campaign somoi te dhorom laga symbols na cholabole party pra object kuri ase. Shrinate pra koise ki candidates logote nijor nomination wapas hatai lobole bi jabardasti kuri ase. Eki somoi te BJP leader aro Home Minister Amit Shah pra misa aro nakli videos bhag kuri thaki buli koa opor Congress delegation pra tai khan pra itu nishina galti kam eku kuria nai buli koise. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industries, CNCCI pra state sorkar logote business community laga dukh dikdari te mon di kena uthai dia karne khushi janaise aro sorkar pra koi dia hisabe itu laga order aro faisla tu pura state te implement kuri buli koi dise. CNCCI pra sob district chamber of commerce logote alag alag taxation, fines aro jabardasti toka poisa utha laga dukh khilaf larai kuri buli matia te sob pra mil milap dia karne bi dhanyabad dise. Nagaland pura te logi logi achanak shutdown kuria pra state pura te bepar kuria khan laga dukh obostha tu dikhai dise. Confederation pra koise ki jua olop din agote itu laga dukh dikdari paile bi Nagaland laga manu khan pra bepar kuria khan logote bishi dangor modot dise aro asli tu tai khan pra hi dukh tu bhugi ase. Itu karne CNCCI pra koise ki itu pra sob logote dangor aro sapha khobor tu pathai di kena Naga khan tu misa kosam dia pra thokai dibole naparibo buli koise. Eki somoi te Confederation pra 16 District Chamber of Commerce aro Executive Council laga approval te state pura te kobole naparia somoi tak shutdown tu April 26 pra suru kuria tu state sorkar pra DCCI laga Charter of Demands logote samna kuribole biswas janai dia pasot te hatai dise. Assam Rifles pra Indo-Myanmar simana Mon District samne te hatiar aro guli bishi logote war hobole nishina store thakia tu pai jaise. PRO aro spokesperson Defence of Manipur, Nagaland aro Southern Arunachal Pradesh pra koise, kisuman intelligence khobor pai kena search operation tu jua kali phujor suru kuri di kena ekta manu dhurise aro bishi hatiar aro guli khan te 11 mortar tubes, 81 mm, charta tubes, 106 mm, 10ta pistols, 198 handheld radio sets, ekta satellite phone, ekta Kenbo bike, ekta Bolero gari aro dusra war nishina store tu pai jaise. PRO pra koise ki etu bhari caliber military grade hatiar khan pra simona jaga pra pai jua tu Assam Rifles pra simona bon kuri dibole operation jari thakia karone dangor kamyab hoise. Dhuri lua manu aro items khan tu Nagaland Police logote di dise. Aro Department of School Education pra sob kamyab hua candidates jon khan pra HSLC aro HSSLC examination 2024 te pass hoise, tai khan logote congratulate korise. Department pra tinta students jon pra HSSLC Arts 2024 te Government Higher Secondary School pra top korise, tai khan kamyab te congratulate korise. Department pra dusra sob toppers private schools pra thakia khan, sob subject toppers aro state pura te 100% pass result hua schools khan logote bi congratulate kurise. Etu para koise ki department para etu kamyab occasion manai ase aru tai khan laga kamyab te khushi hoi kena tai khan logote nijor age jabole kam khan te sobse bhal hobole bi wish kuri dise. Department para etu laga special mon khushi hua tu bi sob dedicated teachers, school heads aru sob field officers jon para mehnat kam kuri kena students logote education pabole tai khan rasta te dusra chapter te godam rakhibole banai dia khan logote bi mon khushi janai dise. Aru aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase, apuni khan sob karone bhal din hobi.